amang perkusi. Gabi amang gabi. Naniala menugut pinaborhat potari. Takas doy di bereko di nanaw ito nga ipogo ni alaman na tuwa na yung alu-aluhan majo amang tu mula jadi nabulol. Gabi majalah Gabi oras amang gabi. alu-aluhan majo amang tu naliat nalulu. Gabi majalah oras Gabi amang gabi. alu-alu majo amang tu selu na panggunggomi na adong di luoton asa tulus sude acara demi acara alu-alu amang gabi majalah oras dihamu permusik nami asa marmula gabi marmula horas ada orang sa usalohami godang mula-mula jumulo mahu paborhatami sanon asa tulus jaloon nami pitaon nami nahobar tuaka pangiruan nami bay majo godang mula-mula nyon pita-pitana Gabi amang. gabi majalah horas nau pinatupam pada nami godang mula-mula dihami asa marmula gabi marmula horas pasu-pasu ni debata dihami bona ni ajuhuton terlumumi ma pipinoper ni amanami upuju hadoli di pudian nyari alani patupa ma dihami godang soba asa hu sobahami debata terlumumi ma raja naliat nalulu alani patupa ma pada nami gabi majalah horas dihamu pada nami nunga di patupahamu dihami godang soba patupahamu ba dihami godang liat asa marliat gabi marliat horas dihami seluhuna na tininggal hon ni damangon terlumu bima di panoparna diaka ari na mangiut alani patupama pada nami godang liat asa mangaliat kami
damangon gudang dope akka surak kesiat manang napuda tona naso harus hak dope tuhami terlumu bima tu pinoper ni amanamyo alania sa mga rade padenami patupa dihami godang husip. amang pade nami. Naong pinatupam, godang liat, godang gabi dihami bonan niya zuton. Siya matam yang ngami tuadupan ni Tuhani, asa marliat, asa marliat magabi, marliat mahoras, songoni maaka gajang nyubur, dihami sa luhu na tarlubi ma, di pinopar ni na dua namion. Alani, tuhamu boru nami. Molo sa kamera hula-hula mo ngasongon ng sikop. Alay partikenon, hupasatami ma tuhamu boru nami. Makulat sa mga ginamit, hula-hula namin. Ala sa sarakot ng kamu. Kita, boru na doon, nasuhuton. Jadi, sigawan namin. Itong tangang masok pa pera dyan eh. Kamu, pasok po sa dahos si Bajudo. Sungod dia penaboy tan torap na hubay kami manang sungotik manang kada say las marohamu sungod katani tung sungod dia pe percongcong na niya kerajaan ni hula-hula so tung manarita hamuna dihan sungod ni ma tuho ida opung ni sirte naking opujohan tung sungod no pinunga percongcong na medangku di permoding ni botokon bauli marohamuna dedakku jela songo sipat paun di tangan nami oti susadia pede songon
Gatini ilu manetik. Gatini ilu manete edakku las marohamuna da songon itu hamu akka bapakku dipudian ni motokon dos marohamu tutur-tuturi hamu eda odak ka bapak dainong alana molak kana mebelu murah-murah doju rohani tang pala sikiri muna hepeng na pala dihapor nuhon edakon dipudian ni motokon alai suku kamu imana oma sehat doho inamu raka inokku song-song ni nangakan giku ingot tamu manuturun-turi edakon di song-song ni hamu na sa luhuk naka ibotokku tuninong siap pudan sedero hamu na ra ito dah ito si Anton Engo. unang alarong mate akangmu gabidang dingoto akang moda ito dede kotong ingot tamu imana dah tutur-tuturi eho na maama ng peho siyang yan bayi masih dohonok kutuha muna maulihat mbak Jadi pada be pala saot siap kami. Saya ada daw hoton. Martulak ko kamuna. Oh, itu saya ada. Saya ada takikan. Saya ada dua. Jadi pas sa ko lero dia bakkondak kani. Wala tok tok tamin. Lubo biya nga butuha bunang bo. Jubur na mabel sa kamu. Ale mo lekon. Topak pero udah pada betul tahu. Saya terharu terus lekon. Dua bibi lagi puna syarga alani anakku don. Jadi sa kuni penak kurat tangan jong pehami. Bamu marbuha bayin mamu mola di mana amu arag daw mama. Gabi. Jebolo kami madok natulang buama donon nami kami daw jono dosuri akai berem. Torok doni anak kapau pum dobe nasusah tusun. Alai mertami yang mana tulang doa musuh katulaku asanggiat musik diulau-ulau na laing ro boy ripah habis sudah imat poparan ni ibu tamu menana siar lau rampong jadi son bolo tumpe adong anu di patu pahami gatini karang abungan at tulang bolo hami madok ditongan iji jauh do hami pasahat toni dan at tulang dah gabe iso habis sudah ya nang ka berem ebang di sidorkas asa dawak rohani kalek kuda adik kuah ada untung na sumanad darbe ala nada junok do hita ye bro soni ma do di akatulakku apalagi tulakku noeng na pinajuluni akatulakku na poson pos dorakku tulang di habur jombe na patutureho naka imaka dongat tumuan ima tulang nabi kana poson martambiang dohami tu amat tadi bata salam itabai amat tadi batama habis suat ditulakku salam tu sehat na tulakku satu tong boy na tong mengajar-ajari hami tujulan dor na tulang da gabe wala tung otik pehata songo sianau anak indak baru muna kalekku las marwani badan las marwa to tidak oleh ate mak bolo tung arong taben dia bakku masih akan nami upasa ngatu bakku dus rohata dihambok kabapakku aka angginami pariban nami dus rohata jadi songoni mak katulang bison rohami selukna boru bere ibe bere asa rohami songon namani deu kerajai buah bae nona kerajai tulang ni luluan donian tadok alai badahan donan awot tung papangat do madok alai daktuk si zaman di tangan nami alai tubuh tu rohan nami dang sudah teh pudung nang sosakut jadi pelia dang sudah ada do manobo akatulang niwa nang si bainon nasuarong marang susadia bolo tumpe holon tangan bersobak katulang rohami kageleng muna las marwani badan las rohani tondi jesongoni ma amang nama lo nami Gabi amang gabi. asa borhat nami mani do ka tulang nami do akana tulang nami do tulang na poso disun bamba godang si suki si hotang ulag-ulag coba jemah raja nami Gabi amang gabi.
kasihan. Hubere kami do di harorom. Di baga seperti kianon. Tung masailas itu tu rohana. Molo ala ang gualap si patupaw ni tangan donimmu. Dang na hidupe apala. Nani harikot ni roha. Dito nga tonga ni parsaurata di baga seperti kianon. Alay hubere kami do dang dohonon nami hamu. Seluhut na baru nami bere nami na magkulit. Nasatolam ni gogomu. Sianias ni rohamu. Di patupahamu do. Songopad do hamu ne. Dinalaw maniukan. Hami pe. Dia mulai roha nami doi. Perjulu tu di bata. Asa marperbuin na uli. Seluhut na naong pinatupami. Mararupo kami, tulangmu, hula-hulam. Alani sa luhut na mahami bona niya suhuto tulangmu. Paudukon si majujung mga lopitangan, tuwadupan ni Tuhanim. Marhite tami ang nami pairon nami ma. Gabi na ni ula. Sinur na pinahan. Tugadyang na akaumur. Tuseha na pamatang tutugar na ng partodiyo. Asa tong boy tihita tuakari na mangihupe di bagasalas ni roha doho di bagasat dame na ditonga-tonga ni keluarga di doon na matua na pura tano-tano mangisir turobean oras mahami tulangmu majalo hula-hula mu songoni mahamu bere nami rezeni ang muro nami na makaholong yami na mangalia alani yakut ni nadenggan rodo nauli. Adorang so rohami manabi-nabi hamu huatur majoberi samutok kinate akarazen yang boru asa rohami manabi-nabi hamu. Hubere kami naro raja ni pamoro nami raja ni amang boru nami naro manob-manob bahami di do nama tua dus takok na doho tua na. Asa tabu tubuh na uli, tubuh na denggan di amin sa luho na terlumubi ma diakka boru nami, amang boru nami songonima nang bere nami. Alani, neng borhak mahami dinalaw manabi-nabi bere nami boru nami, amang boru nami patupa di hami raja nami godang sabi-sabi.
ngabuhu pasigkop. Gabi mak. Asa tinaho may na itiyo, binatu panuhatan. Bahan masih tiyo pasaha tuha sahatan. Madong tuluan horas. Tuhan musian dia maulana. Butido na ba dang ido molohamin wang dison akadong at tubum hita na maramarang gisiregar buido dohonon sa itetak dohami padopak ng jakkaulaw non di na mamukka jadi do rohaku asa tadahi ta naturop madok kata manang madok si donot tahi tadus marohata nasya si horboma manang nasya tornauli do tuahatan non nanggulan jadi pertikionon upasaha matuhoangi Jadi gokroha madok maulate dituhata na mauliutus na parholong naso parhatu dosa. Maulate horas madon name tuhamu haduli name siregar Gabe. dinang jumolo di hamolete rohamuna madok roholok kamu do siol dipikiran madok maulate tuami disiala haroro name siregar akim do hata nenggulan Sokoni mado pamoropta, beretta, ibebere ni siregar nainggolan. Di na marmula ng pinatorar ni hahalulinami, marmula di ng jumulo. Tarjo aman na nahalongan ni Roha, sa tongan ni siregar. Tarlumima sa tongan ni Bagas. Amata na tahaholong yon. Makitihuni mahamiro siyang ganu udung nami, sa tongan ni hutan nami ganup. Na manarikod hutan nami, na manarikod jauh nami. Mga ropi gokod jauh na turut dohita sa daroha, hisada habut ni Roha maritehon. Di na pinazozor ni namin na kaning marbulan ng tarjo, ama na taholong yon. Hahadoli mauli petung, molohita sa amadolma na masitukolan di hata do. Alay sa nagugu mahita tapasa matoon. Ulaw to tamata na martua ni bata asa tong marrawato di bana hita marulehon. Asa mahita ni mana tong hita tong uka pituna majalo hita di pangiduan tape gudang do. Lumumi ma dipudi ni amata ng jubolo na tapapahaton. Ubigi hamido profil na manang jujur goluna adong dope anak kota di yang kanomarasi kopan. Molo sakap ni zolman yan na ikod do jolo sikop na sudi. Asa bohat tung na tarjupi Ido. Rohado na manakabi ang ko na patutuon amat na parholong ido. Mahiltiuni mahadoli mauli pitu sonok kamiro iberek ko hita tugas siregar na mga lakatujulo do hita isa dalungun tugita sora munggal tutoru sora melek ima di hita tugas siregar rap rup do hita dong nong boruta boru siregar boru negolan bere ibebere nasa ulaw sa daroa si Sarah ulaw mahita si Sarah roha tonggo si Sarah habuk ni roha itu mauli pitu sonok kami roh membuat ton ima holong perbuah di tangan nabi holong manak sihol perbuah di pikiran nabi manda fotok kamuna di naung pinon ka inata di son siadus ni roha nabi adoli di pasu-pasu tua metongi di nasusedia pe ida tong do Sarah tanya kita atung boy bersugut tadua mesin lam dia kaulau tenaruni negan bodu mengal lam lumehet akaharo nabi manda fotono akaduli nabi lot silas ni roha so ni pe jo haruli padohan nabi haro nabi dia kena yun ni roha nabi pe madapat tok kamu na cakok kamu merdong bolate so ni madon nabi sian hami angge dulu niba angge dulu siregar bolate ba haruli Gabi mana ni denang. No ang pehami nung ngajong medisop pamoromuna beremuna nang ibe beremuna sa luhutna takas do jala rinding di idahamu nang dipatupahami di son songon si patupon ni tangan nami asa tatong rohami martangyang tua mata na martua de bata asa anggia tuari na mangihut tuari na nengro boy niyan patupon nami umbal gasangon jala usang apsyanon ulot ta dari na mangihut atong di sonadong ibek kami songon gat-gat ni sakti nami asa sakti madingin mon sakti matugu
tuarin na neng roh asasay magkanalungo na sa Roma silas ni roha do patuguhon tuhamuna tuhami pergilengom muna meradopok kamuna hula-hula nami. Jadi hata nami dohonon nami sotik tuhamuna tulang nami tung songon dia peon asa songon bagot na marhalto dia gatan di robean tung songon open na bodi batu pahami hipas mahami napas hatot tuhamuna tulang nami sibok boti mahami. Gabi masalah horas. Adong dope nama napori. Mula tema di luluan na pinar. Ida do tamu kamang. Inang naposokku akang gigku dison. Nyan tutu nasa liling non bolo itoon. Naburjudon dihami manangahapi lungun ni rohakku manangahapi nawalsohon ni terboido dapat dibayin itokon songoni nangakatuberenay ida nung ngabe malum sahik ni ibotokon terus dohita ida marsitukol-tukolan diak ka na humurang manangahapi holsom ida tetap dohita marsi hiburan Ima tutu songoni matutu ida molotung pedi tinggal honi boton hita hamuna nangakainang naposokku para makku anggikku tung diapur Tuhan ima rohamuna rohatta sude asaboy hita tudengganna sehat mahoida itinggal honi botokon asaboy tutur-tuturammu akka para makondo akka anggiko pahopumon Ima tutu. asirohani Tuhani setugajang na maumur muda idakku hubok kami do akka beremon ba dang sadia nyano nida ala bolo tugula peon tonggi magula inumotta bolo Ima tutu. sirape tunga simma sira inumotta idakku Ima unang tutu. alani godang na tayaki otik ditinggal hon ba tumsongoni pehata nabuhi tarben nami mauliate mak. Jadi song ini mah nama lor nabi. Nunggu betung marsi pasal kata marsi roha ami. Marsi itu no bamba tu gedang na lau manaruhon si ulian roha nabi tu adulin nabi. Bamba asal mengadian. Bamba nama lor nabi.
gawe majalah horas dihamu dongat tubuh nami hahana gawe ma dihamu pada nami alanu nga marsisaur kami gawe nami bae ma si tio nih tulang nami menelu alanung sipul tulang dihami akaberemu hule kami ma acara dihamu pada nami baik kamu jauh panomu-nomone Boru nami Tamu hamu urade. dihamu opunami.
Horas matutua kerajaan Amang Boruku. Mulyate mati Tuhan. Di bagas atikyon rohami tulang muna. Ala kebetulan dua haroro nami di bagas atikyon tulang muna do opung muna. Gawe. Pung. Di poguni alaman muna namar sakap namar tuom. Ima tutu. Tulang na basa. Ima dinaung jumolo di alap tuhatta sada na tua-tua siya tonga-tonga ni keluarga muna amang Ima boru tutu. nami na bukjon. Alanya kamang boru dohot toa ka na boruku dibuan na tulang muna do. Dohot akka bawmu suang-suang nang akka paribamu ima eme namar ludu Gawe tulang. dohot boras sipirtot. Dalam nami mon matangi yang tua mata di bata asa dipudian nyamang boru namion marludu madihamuna hahipason Ima tutu. marludu madihamuna akka pinopar torok ni pinopar nyamang boru namion marludu madihamu akka sipatu paon ni tangan matutu tulang. marludu dihamu akka habisuhon marlubu tardumobi dos niroha Gawe. molo petong spiritodi nabinoan dak kana tulang muna bawa muna anak kadingani asa songon hatan nama tua ma dohonon nami asa pirma pok di bahul-bahul pasalongan pirma tot di muna saluhutna luju-luju manang dalan yakka panamotan Ima tutu. songoni majo molo hatan ni spiritodi doho lebe na marludu amang borku Gawe ma tulang. laos mangihut tu si kubuah kami do ima ulos na gajang ulos na hapa ulos ni gajang rapu Oh, betul. ima ulos panggabi asa gajang ma barita gabi gajang barita horas Ima tutu tulang. di saluhut na hamu peparan ni naboru nami suang songoni tarlumobi di peparan ni naboru nami yon tuak ka ari nang mangihi Ima tutu Akka tulang. mang boruku mo songo dia pen non na boy sepatu pon nami balas marohani badam muna las man rohan ko di muna ay dalad do na upatu pahami debatama na mga lepas pasuna tuhamu song ni mata siya kami upasatay na tuhamu na amang boru nami Gawe masalah horas tulang na basa. Mangarade maju hami. Na pinopar ni na pinubus ni Tordimon. Napasal terus mahami itu perkatakan nami be kamu mah musik na partusi No Sapporo. Oke. Beka musik iki.
Kuboto kami amang boruku. Torop do peparan ni ima tubuh ni yang boru namion. 5 ma tunasida. 5 boru dohot anak. Angkina doho ibotona. 5. Angkina do ibotona. Angkina 2 nai, ibotona tulu. Iya. 5. Ini pada nami bekama musina bersih. Jadi sahabat muslim emang boruku tu lepas satu ulos tu bapak udah ni halakon na emang number 1 doho tu nak boruna. Saya ada bapak udah na, saya ada mana boruna teh. Dan yang boruku ngare dia bu, mau lu ngare dia bu, musik baik kamu mah musik nah partisi. Oke. Bonaniari anope asa amang boran no lupa satai pani kopi jak kaulau no persinabuli jo lupa satai ma jo ulos na tolunaya teh asa lupa satai men persinabul dan yang borku masuk muna dang pasiko pamujo rupani masuk nami tulang na besa. Oke. Atau rene mamu persinabul ni na di bagasa selerion rene mau sarohami mangulus yamu. Jadi kami matulang ngarus roha nami. Moltung holanau memang di son las marwah ni tulang gabi. Oke, musik. Musik. Jadi ima tulang na bupas yang memboru no pasat kami sian hami si besaput alai sian akka nauli na ringgan hami matong musedi si bagasat tikion si jalo sob banaranga ima bonani arimuna
Sesuai doa kapakate otta. Angko di roha namin yan. Salu na rohamu paparan ni naboru nami. Naluluson nami. Alay mo lutong holan. Todo penawu pasah tami di bagas atikyon. Pos marohamu kamang boruku. Ditangyang nami. Buat kami. Saya di Batama. Namang ulosi akka daging nangtod di muna tu akka memang ihut. Tolu manis pasaton nami. Siyan si sobanaranga. Bahamu mamang boruku. Na paunehoni. Tu dia mapasaton nami. Gak bisa Gabi matulang. Ka peparan ni naboru nami. Bek kamu mah musik na barusi. Dalam nami may yamang boruku martangyang to amat dari bata. Asa di pudian ni yamang boru namion. Dalam ditabay di bata. Di hamuna. Hahipason. Torok ni pinopar. Tabanyak kapasalongan. Di poparan niyang boru namion. Poparan niya boru nami siyang gijang. Diak katano parserahani. Suang songoni. Na adong di huta. Siyang giya mamatinang puta di bata. Itangi homma pangiduatta. Tangyangta di bagas atikyon. Ala niya mang boruko. Sikopan nami ma hatas yan hami. Naparjolo hata nami amang boruko. Bonana. Uberi kami nakaningan. Uberi kami nakaningan hamu sa luhut na akan amar donga tubuh. Baga uberi kami hamu rapat jongjong. Totoma nasingok poda hamu dohok siolo itona nyakau puta nabor nami. Ngasih be, kamu saroh kami. Gabi yang boruku. Gabi macalah horas. Jadi sa upatutur jo pino pernah pinus mon. Tulang na besar. Jadi Tuhanmu pada nami. Asabor hatami dinalau meniuk-niuk. Tulang nami do opung nami. Bain musik na hobar tu sih.
Osang naguk. Dito lang namin Manelo. Borobere. Pasahat tamuma. Nga saha na kani nga kainang. Boru bere bebere. Oh. Pasahat buat kamu masani. Soba naranga. Boru bere ibebere. Di baik ko ka na marhula-huli. Alay, alas ismedo, tongko rajatta. Laos di sodora, kita. Jadi, tadi Bapak. Mau lihat mah? Dihamu boru nami. Nah budari dalam nunga hutangi hami tung mana dohamu rajani boru. Mangalek-elek kami. Ima dihami hula-hula muna si sabut. Akka tulang bohama so kami anak pinubusmon. Mangalek-elek kami tulang. Tuhamu ninamu do tuhami di kurajai. Di sope kerajaan di boru. Mau lihat ma. Sonari pe dia lele munai. Sonari ma pasatun ni damang. Sonari ma padua ko tunga muna. Geleng nami. Mulai. Gabi majalah horas. Tuhita ngadi dia tu sudi alana sesuai doho pangidoata turajai tulang temenelu disodo hitam patak kokon ikon disodo hita sudi rojo amu sajawi di lorope linggom dope dang roh udah nison roh amu sudi sini esok kita sudi Bisema. Songoni matang dapat tu pahami di bagasa pertikian on raja nami. Mau lihat ma dia mamang baruku. Nungat unta kasu bere kami. Didenggan ni papena muna las ni rohamuna pasahat buka hopung. Tau matutu saya buka madalannya kapasarian. Buka dalan ni pasu-pasu. Buka dalan ni kapana mota tu hamuna paparan ni amang baru nami di son. Tuaka ari nang mangihut. Mas tangya nga makita. Kamu hita kana di hutat tahun song-song inamu di tano parserahani las marohanami di si alay amang burku ala nung ngahujalo hami buka hubung siya kamu buat kami doak ka sidope oh buat kami doak dia pasatamu na kusina balas marohanami di si yang burku Jadi Romamu sini rajani boru, dapolah buka kami. Jadi songoni mah dihamu tulang nami. Jakom mah diharoran di pahupumi. Mang nasongon dia perajaku. Iman abu terpatu pahami di bagasa seperti kedon. Gabi masalah horas. Gabi. Dalamu. Dong ha lo pungte. Hola ni nama pungta. Leni karena tulang nama dah ho inang bau. Gabi mak. Ala nunga sikop betu hami rajani boru. Angko hami sian hula-hula muna. Martong ketubu do hami. Gabi. Ninna roh hami ikotong do patu pamuna nah partusi tua kana martong ketubu di hami. Masih tua natongi. Rajani boru. Gorai masani tulak kuna basa. Tapul. Lot tadi bagasa tikyo nunga tu sikok bedi batu paho. Nunga tung las rohanami. Las do nang rohanya kadungat tubuh nami. Las rohani boru nami suang-suangin ang bere nami. Las rohanami sa luhutna. Siyang giya matutu tuak karina mangihuton. Lam dita bede batama dihamu pas-pasuna. Gabi mananiula muna sinur na pinaham muna. Oras manang akka pardalang. Mangomon ang akka partiga-tiga. Ditano parserahas suang-suangon yang akka na dihuta.
Mula ate mari basa rohan nami Tuhan muna. Sa luna ulot tadi baga sa tikyon. Dia na muka saat na mangujungi. Saya ditangi hot debatama sa lunay. Pangiduat tay tangyang tay. Disapom may Tuhan muna sa luna paparan ni na poro nami. So ni mana boys basa to nami Tuhan muna ang poro nami. Gabi bicara horas masih kami. Mula te. Gabi madulang alay sa tokin at dorang so. Si tiyo-tiyo na mga pumahita te. Ini memang pasti kami. Alam ni masikop. Ulaw para dato no patupahami tu waka paparan ni na poro nami. Nung asipul be di bagasan na kalas ni roha. Alani so natabata na madokon ni tawa itiyo binait ti panuhatan. Bayan mas asa lao manusiboras. Bayan mas tiyo-tiyo basara mado asahatan asara madok kami tuluhali hata horas. Hula-hula nami manalo. Kahula nami manalo. Akaraja nami alanung ngarade hami di son. Roma raja isiane. Tuhita na marahamarangi sarade hita di son macalo di aroro ni hula-hulanta. Dohon.
do tu amalis na saro amo ro to stokin. Amalis na maua. Ay dia ho. Dia muna tarlubomi papara nilai nami bere nang iba bere. Nung asahat kami di pogo ni alaman muna marapang na marjualon. Maridehon dinong marusungolu lain nami di partikyanon. Jala diari nauli diari nareng ganomma imana taruhonot tu pada dia dan persatokinan. Matuturo dyan Dari namin. uli nareng ganomma ulaunota. Ulau siapa tahun di pertua ni lain nami. Nung asahat kami at tamang guru tutongan ni alammu. Di bereng kamu do dihuti-huti ni akan tulang muna. Dibuat kami do eme na olah marludo maritehot parbuebir. Asang giat tutu ditangihot debatatan yang nami. Anggiat marludo diamu parorasa panggabian. Marludo habis suhon nang hamoraon. Tulujuluan nari di budian ni lain namion. Matuturo. Ang baru tu kisongoni beda boy tarpatu pahami. Asada horon nami mati rumah poki. Bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luuna luju-luju ng dala ni Panamotan. So ni wasyak kami hula-hula muna marga Manalu. Alayala huwag kami do. Tulang tadi sa marga si Regar. Naro eme na marlud duro pion. Ano nga pe? Di eme na wala marlud di uti-utian niya kanat tulang. Si Regar pasatami partikian. Jadi mulai ate pak, song ini mahamin nang siregar na indi son, rodo hami mabuan ka, eme na ulo maludu nang boraspir. Ang dia matong 7 son, marludu madihamu panggabian nang parhorasan. Song ini nang boraspir, pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to dita saluhut na julu-julu madalan ni aka pangomuan. Matuturo. Buti mak. Tetapi memang dotamu wakara jadi ula-ula. Dakya po la lilik ko bering like ko. Arani kere nomor sai dua. Sanggiat manian boy siya daw sa tiri. Aladi pernakot ni mata neryo. Di pas di ari sila sao. Ruwa mamering keluarga. Opung si te pangwaran na kamu. Opung si Joanon. Itoku song ni mahamu kabereku bereku bawa do boru-boru sude keluarga ni nion keluarga ni Siregar naung modingon rodo au nang tulang muna tuson anggo tinudo hoku opung si ipeni jojo doro ada yang basoro ola nodo do honokku tu hamu saluhu di budian ni lekon opung si Joano. Dos maruhamu na ito, natamo ka bereku, nang sungli keluarga kahamu na maramaranggi. Tatam na do rimtahay, asa dos rohamu na kahamu. Sungoko ito, opong ito hapar. Ho naman ay, pangaluan niya ka bereku, sudi do akanyon, ho naman namang ho. Song lido di namang ho. Malumar tangga taga mo do tiala. Tiala taga mo do lao manang mabel. Di song ni mado no kutuho ito. Do tamo ka bereku. Tatam na ro tajom na rim di tayo duguguna. Hola nido hata siya na. Asa dinggak kamu. Apalagi pawarhatos song non na metua. Ako markasar sa belakang doho sa julu. Asa tarida sudi manangapa sa pasunituhan. Pasubayon Tuhan nakatamiyang sa sudi akan namarhon roa. Song ni madohonok ko mamulya di ma. Dia muna kabirena menang kanawar orang di tabben ni emena olo marludu. Hubuat kami do deson ulos panggabi. Asang giat gabi horas hamuna saluhukna. Pinopar ni lain nami penggeng saur matua tujulan neon. Nang akahamu namarhamaranggi dohot akai botomuna. Jadi songonom mabardelan ma. Tolu mayan akon ni layo bawa tolu boru dapotama nasida. Biro rohanami tu laki naon majo ase tormarjosor ijolo. Ima bere nami. Banamang no bertusi.
Persanggoman ba pohon pusian anak. Persanggoman pohon pusian boru. Saya ma tuan di lain ameo persanggoman ba mo kelai. Saya ma tu anak memang boru nami. Babak nilai nami on nomor kinodohon. Pasu-pasu honon nami asa sahak solo ma. Sahak ma tidogo tu borteat. Nunga basahat tami ulos panggabe ulos parhorasan tu amuna. Pinopari lain nami do pinopari na boru nami. Lelik ma hau mangolu seur jalagabian. Jadi songoni ma ala adong dodos ni rohani akka paribab muna di so. Ubasahat tami jo tu akai boto nami boru nami. Marsuara mu akka na boru. Kamang boru. Bapak udah kok songono do nang udah wabeno gabe mangi do hapeno udo asarumba piham si om ala obe sila poda sila tona tu anak-anak je ido diam bakang gitu do dia ketok kita nama si tukol idos ni roha songon nan ilo ni anggoin na bibir hilang dabo anak ni nomor pariban anggia ngalau be bapak sudah jadi sopi nang muda rohami anakmu sudah boru di mana lu dok dita akka nomor pariban ino malu tumpe ulang ata ilu mangetek natarpen nami nang udah jakuni nang udah mai unang gabe ni nang udah molo ngasira gabe sira bapak ini nang udah mi sira gabe tu sepangano manis mai nalau inumam tunatonggi ma tutu pakai inang udah mai imajon natolak nami akka anak kom do dia misaluna nomor pariban onate baik kamu majo nama kebar tu sih
dalungun sisa delas ni roha. Totong do deliak kamu di hami pertikian. Jadi nuaing di son adong di patupahami songon di dos ni rohata ulus tulu perhitian di tam yang nami. Suang songoni manang dihita Di parhoas. nami. Ibaga Asa. sa tikyon, habison Dus persipanganon rohatu na maita. pasatay matuhamu songon parpeakna songon ni Sude parhoas ama, padadadikan. tema di hamu pramusik nami. Dekau majo godang dahu partusi asal pasatami ulus nami. Asa sikopan nami masongon hatani nama tua simonang-monang. Asa balga matong tiang ni rumah, balga tiang ni sopo. Di naung gabi, amang buru nami di pertikyanon. Marpangidom matong tomata di basa. Di budian na, unggabiang matong dia kanau poso, butima. Ima tutu tulang na basa. Nakininga di haro nami dinang di pasa donga tu nami nakining emena ulo berlundu banang sarahara mahamisi akalaida. Gabe Jadi song ni ma di hasil tonggoraja na budari akalaiku tulu ma ulos na lawu isi pasaton nami sian tinirohon ni laik kunang tapado-pado di bagasat tikyon. Tarsongrom man ya prapiak na lai. gabe. Saya mau di ibotokku na yarjuna. Kami tulai nami do tuak kabira nami badamang ma godang na nahu partusi. Kaya siluan ni paribamuna nang pinasa na tuamuna. Dohot siyan hami na marha marangi ima hula-hula muna na marha marangi dohot tulang nami. Nuang pe partikianon upasatami ma tuamuna. Bona hasuhuton ima perkelingon nami. Nang tersuat kami balga ni holong ni Rajai madapotok kami akagelengmu. Asima rohani Tuhata nak kamu pikir raja nami totong ma ditabay Tuhata hai pasod dohot aka tiuri pasariato aka ari na mangiu. Songoni ma parjulo dohono nami aka raja nami majako majalo di haroro ni amuna hula-hula nami manalo. Ditabani kuberi kami do takas di son rapdo hula-hula muna ima marga siregar totong do di pasahat na sida kahata na uli na langsung ini manang dihamuna tulang nami rak bangihut nakin tulang nami siguguhi karaja nami ubere kami di haroro muna totong do mardong alas ni rohamuna mabuan eme na maludu dohot parbuepir laus ditabani di borrazai nakin ulus na gajang dohot si torok rambu martinangi marbinigi matuhata
Asa ape dia ka ari namangi raja nami. Pasu-pasui dia katang yang muna. Tuhami aka pergiling muna. Asa dono nami songon idok ni. Na tua-tua asa niduda itak minan. Tupingga pasu saluhu na aka hata nauli. Hata naringgan apon nami may. Denggan martongan ini jabu. Laos yuduk nih. Ala lauson na makaraja nami hilala roha nami. Laho mandopako nakarajai di patutur rajai ma nang perjongjong na asa rohami mandapoton hamuna akahula-hula nami pasahatom maniu-niu rajai ditandani lasni roha nami Gawe Bang Baru. nang sudah pulung nang susako jadi balia nang sudah aka umi Tabajulu. yang marhula-hula nang pesi patu paun na sosadia alani par musik nami lao boro hak mahami ngabang arade hita nung ngabang arade hita sanakido hita makatai olo
songoni maka tulang karajan nami rajan hula-hula. Tak. Jalan. Na tu baru Bere. Sadama mo ka pariban membagi. baru bere di mana lu? Soba tulang namin si Leli. Soba. Soba tulang namin si Leli. Botohon turajan ni hula-hula namin Manelu. Sigurang-gurang tuanak ni akka pariban namin. Nung ngasih dos ni rohatay at dorang selipita razai. Si tio-tio na do hasahatan na. Dia ka naong dos rohata. Lau sonari ma pasahaton nami tuhamuna. Daw sihol tuhamuna hula-hula nami marga Manelu. Songoni ma Gabe, hula-hula sa Rabe, Rajan Wamburu. Tole, para rin masih ini. Ma? Iya, Gora Raja Ima. Jadi mula tema Raja Niamang Guru yung ay basahat tamu piso nagajang piso halasa tuhami daw sihol lamit mariteho di dos ni rohata tung martongan alaman naung ibanakok kamu mahami sayang dia matutu di basu-basu tuhata tiamu rasa luhuk nang nakok manauli nakok nadenggan nakok parora sa panggabiya tuhamu rasa luhuk na diburian nilai namyo amang baru ditaban ng pinasah munay adong duham ya kana maramarang di son mula tumpit nong persanggoman hugawari patupa mang buru masyanya ke Gabi Raja hula-hula. gabi majalah horas perjolo ma tuhami na maramaranggi na adong di guru binuaon na maramaranggi na adong di guru binuaon Tole, borhati tak. Pasahat. jalamu jalamu inang jalamu no oh niyo ni nang wesisipamu agu dono nami maharaja nyamang boro dihata pasu-pasu tuhamuna asa emesita batu ama peniakot di atas ni pingga pasu di batamat tog silihot tua saluhut namamu di pasu-pasu atong ay marjula-jula siap batu jula-jula nai binan may titabu-tabu akka hata pasu nauli pa hata pasu na ringgam nang pinasa nami raja ni hula-hula muna ape mani persabuan muna tua diabara muna bing diabingam muna apu hamu mami hot martangani jabu apu hamu manauli apu hamu mana ringgam Tole do surat tak nah.